Happy Sabbath, pawlpi mite. Topa'n hun nuam khat veng zangsak kik ahih man lungdam hang ei. Topa min phatna la dawng khat sa in ah, Topa kammal tawh kithapiakna hansuahna hunte zom kik ding i hih manin Topa min phat hang. Thupha khat nungah thupha ngaihsun in, hun sia kawmkal mah Topa thuphate ngaihsun kawm in ah, i omna mun pan hih late sakhawm in, Topa maipha zongkhawm ni ci-in ah Jesu min tawh kizawn hang ei. A nai a gamla om unau sanggamte nong sakpih na in Jesu min tawh hong zawn ing. Ci ding cih ngaihsun in na lungkiat ciangin. Hai le, tu-in ah Topa tungah lungdam koh thungetna, a huam thungetna le Topa tungah pawlpi mite in citak takin i puak kik sumpi tuamtuamte apna nei khawm ni. Topa zahtakna tawh kun ni. Pa Pasian, na tate nong nusia ngei kei a, hun sia hun haksa kawmkal mah nong humbit a, hih bang hun hoih hun manpha khatvei nong ngah kiksak ka lung a dam hi. Na minthan a vang le nang kipat tawntung ta hen. Na mainuai na tate kong kiluipih uh kilawm lohna khempeuh ka Topa Jesu san manpha tawh hong sawp siang inla, kong nget kong thumnate uh midik thungetna bang zang dawng ta in. Pa Pasian, tuni-in nangmah Sabbath nite nuamtak zangin nangmah min hong phatsak na hih man ka lung a dam hi. O Pa Pasian, nangman khuahunte nguksakin kepsak inla, mailamah pawlpi mite tawh maitang kimu-in biakinn dimin nangmah min kong phat theih nadingun na tate hong cingkem le khuahunte nguksak inla, o hih leitung hong buaisak hih natna gilote hong hepkhiatsak ta in. Pa Pasian, tuni-in nangmah min kong phatnate uh nangmah minthanna, nangmah thupha sanna hong hisak inla, nangmah kammal ka pulak sunsunte uh sathau nong nilhsak manin, nangmah aw ka zakna uh, nangmah kong it semsemna uh, kong muan semsemna hong hisak in. Malaysia gam sunga om pawlpi mite hong nusia loin nong tonpih denna teng ka lung a dam hi. Pawlpi mite suah lungkham sinkhamte lungnop tawldamna hong piaksak, a dahkapte hehnepsak in, lametbeite lametna thang piaksak in, maban kikhakte mazanna hong piaksak in. Nasep nei lo zong Topa nih le thum om lai hi ung. Pawlpi mite suah nasep ngah zo nai lote nasep hoih nasep pha bek hi lo-in ah, Sabbath ni tawlngak theih ding nasep teng piaksak ta in. Nasep ngahsate hong boss-te tungsiahte maipha ngah in, a thamante kimtak cingtak manmanin sangin, na pawlpi gam a ding mapang semsem zo ding, u le nau sanggamte, innkuanpihte a kemkhoi a vak zo ding thupha hong piaksak semsem lai ta in. O Pa Pasian, Sabbath ni sima kon kong thumate nong za a, o dam lo na tate tampi takin zong noptawm le damna ngah manin ka lung a dam hi. Tu-in khatvei dam lo unau sanggam ta ding thu kong ngetsak lai hi. Dam lote sungah Pa Pasian, USA ah Sia Nu Lian Vung, Malaysia ah Pa Peter Khaipi, Nu Cing Khan Lun, Kawlgam ah Pa Thang Khan Lal, Malaysia Nu Delhi San, Nu Man Lai Tui ahi zongin, Siamah Ning Hau Niang ahi zongin, Kawlgam ah Pa Gin Khan Sing, Nu Lian Khen Niakte a kipan, o natna gilo, natna hoih lo thuakthuak, a thuak tampite le a diakdiakin hih Covid natna hangin a gim a tawl leitung mun tuamtuam ah, Kawlgam, Malaysia gam, America gam le mun tuamtuamte khempeuh na vanglian khut tawh hong lawnsak in. Pa aw, amau natnate kibang het lo hi mah taleh, nangmah vanglian khut tawh nong lawnsak manin, a ni ni-in ah noptuamna le a sual le dam siangthonate ngah in, na piakdamnate hang lungdam kohte civan a biakpiakna nei thei ding hi dam lo na tate khempeuh na vanglian khut tawh hong lawnsak in, Sabbath damna tawh hong tuamsak ta in. Pa Pasian, hih Malaysia gam sungah pawlpi mite suah naupai nupi ta ding zong thu kong ngetsak lai uh hi. Naupai nupi tampi tak zong cidam takin nau hong suak khinnate lungdam ung. Tulaitak naupai laite sungah Nu Zam Nu, Nu Niangpi, Nu Cingpi, Nu Cicin, Nu Kim Nute a kipan min a kong lawhkhak loh unau sanggam naupai nupite, na hoihna tawh hong tuamsak in. Kikepkhial, kidonkhial, kikhuai cih teel lo cidam takin nau hong pai bek tham lo-in ah, suah ni suah hun a tun tak ciangin kiat kikhei kul lo-in ah, olno takin suakin, naunote amau nute sung panin ah pumcing melcing khut kim khe kim a hong suak ngiat nading thupha hong piaksak in. A kisam sum le paite hong siksak inla, suah nading mun hoih mun nuam le siavuan siamah itna, hehpihna, deihsakna a nei, a thukhual a migite hong vaihawm kholhsak ta in. Pa Pasian, mat le hen thuak sanggamte ading thu ngetsak ung. Kawlgam sungah mat le hen thuak ahi ka sanggampa uh Pau Za Mung ahi zongin, Malaysia gamah Pa Mung Suan Thang, Pa Thang Kap Tuang, Pa Zam Lam Khual, Pa Khup Cin Mang, Tang Kham Sia Sang, Tang Tual Sian Pau, Pa Dal Mung, India gamah Tang Thang Deih Sang le a lawmte a kipan mun tuam gam tuam a om mat le hen thuak unau sanggam Zomipih pawlpi mite in thu ngetsak ung. Thuak zawhna, thuak siamna hong piaksak in, Kha Siangtho in hehnepsak, tha piaksak in. Huih lakah vak lungnuai lopul natnate kipelhsak in, simmawh bawlsiatnate tawh kipelhsak inla, natsia sihsiate tawh kipelh a manlang in cidamtak in suahtak mengmeng thei nading thunei ulian kumpite tungah nang sem inla, migitna hehpihna deihsakna teng piaksak inla, cidamtak suakta bek lo inah innkuanpih nu le pa unau sanggam pawlpi mite tawh maitang kimu lungdam ko thei dingin ah, himat le henthuakna tate suahtakna lampi nangman honsak inla thupha hong piaksak in. Pa Pasian, leitung bup tawm a om ka it ka ngaih uh pawlpi mite, nu le pa, u le nau, sampi le pute a vekpi in ah nong kepsaknate lungdam ung. Thuhoih thupha teng kizasak den in, khansauna teng pia in, na galpa dawimangpa'n hun tomno bek a neih lam kiphawk in, lampi tuamtuam tawh nang sem in, lukhamna sinkhamna tawh kidimsak, buaisak nang sem hi mah leh, dawimangpa zetnate tel in, nangma kammalte tawh na galpa tawh gualzawhna la na tate hong hisak inla, nangma kammalte nisimin sim den in, nangma kammalte kidalna lumin nei in, Jesu nihveina dawn i kingkhawl a kipuahpha na tate hong hisak ngiat ta in. O Pa Pasian, upna thanem tawh tolh, o pawlpi mite, unau sanggamte thungetsak uh, Kha Siangtho in hopihsak, lawngsak in, nangma suan lametna thak, khamuanna thak, upna kicing hong piaksak inla, o Pa Pasian, nangma ading na gam a pawlpi ading mapang in ah, Jesu nihveina hong kum mengmeng thei in, mapang thei dingin a sathau nilh na tate hong kem lai ta in. O Pa Pasian, lungdam ing. Tuni zong hih lai munah na tate in citaktakin nangma piak thuphate tungtawn hong puak kik, sawm a khat sumpi a kipan sumpi tuamtuamte na mainuah kong lui uh hi. A siangtho a namtui sansak in, hong piakhia mimal kim innkuan kim tungah nangma kamciam om mah bangin van thupha lei thupha tawh hong dip kiksak inla, amaute adingin pumpi taksa kha cidamna van thupha lei thupha sanna le, o Pa Pasian, nangma suang lungdamna suahtakna tawldamna ngahna hisak in. Hih ci bangin na pawlpi na gam ading citaktakin ah, o Pa Pasian, mapang thei dingin sumpi teng puak kik thei dingin ah na tate sepna bawlnate mazatna lawhcinnate ngahsak in. A diakdiakin Topa, tu laitakin ah hih Malaysia, KL kuamah, o hih Covid natnate hangin, o kipatau in kidipkuan ah veng tuamtuam ah lockdown-te om hi mah leh Topa, hih siatna sung mah na tate nangma hoihna hong musak inla, a vengveng ah ka om omna uh ah Zomite hong kem inla, hih lockdown-te hangin nek ding dawn ding kitasam lo in ah, sepna bawlna mabante kipelh lo in, Topa, nisimin zingvai nitakvai teng vaihawmpih in, ka masuante zom thei in ah, o ni khat ni tak ciang hun siate hong bei in ah, lungdam ko in na min phat thei ding tate hong cing kem inla, hih natnate a bei mengmeng, a kem mengmeng theih nading le, o hih natna dingte a dia kibawlna kisam zatui zahate zong kumpi thunei liante in ah hong bawl mengmeng, hong hawmkhiat mengmeng thei in Topa, nangman amau teng zatsak in thupha hong piaksak in. Tuni nangmah kong biakpiaknate khempeuh nangman hong kithuahpih lai in, ka zak ding uh late, ka zak ding uh thute sathau nilhsak inla, o Pa Pasian, na tate ading lungdamna suahtakna lametna thak hong pia, nangmah kong it semsemna uh biakpiakna le, o Pa Pasian, thu nungtate zakna hong hisak ta in. Nong zawhpih hunte lungdam ko ing le, ka neih lai hun khempeuh Kha Siangtho in nong makaih nong ompih den nang, muandang suahna nei lo ka Topa Jesu min tawh lungdamna kong thungen hong hehpihna vanglian Pa Pasian. Amen. Ai le, lungdam hang ei. Tuna hun a banin zom to ni in ah, Topa min phatna langsak ding. Masa in ah Sia Thang Khek hi ding a, tua khit ciangin ah Lia San San hong zom ding a, tua khit ciangin Pastor Daniel in Topa kammal tawh thapiakna hong nei ding hi. Tun amaute a banban ah Jesu min tawh a sam hi pah ni. Le tuni in ah Pasian min phat thei hi in ah cidamna hong pia Topa tungah lungdam ko masa hang. Hih la pen tuma kum 24 lai maw, 1996 March kha ni 15 ni a ka na bawl hi in ah, Kha Khat Bek cih la hi. paipai. Hun nunung tuang hong tung ta, Topa nasep zawh nading, a lungciam ni khangthang mawng no lia le ta. Hun le ni nei hong ngak lo, lungngai ni lia le tang aw, i hun nei sunte bang ding i zang kha hiam? Thangvan dawng kong lu ni ciang, Topa maipha mu nading, kha khat bek i Topa kiang va tun ni. Hun le nin mual a liam ma, i Topa hong itna thu kam tawh genin la in sa ni sanggam aw. Leitung minam khempeuh tung i Topa hong gupna thu, malbang ko in gam namcin zelsak ve ni. Hun le ni nei hong ngak lo, lungngai ni lia le tang aw, i hun nei sunte bang ding i zang kha hiam? Thangvan dawng kong lu ni ciang, Topa maipha mu nading, kha khat bek i Topa kiang va tun ni. Gupkhiatna thu sim leitung, ui bang a kizel khit ciang, Topa a vangliatna tawh hong kumsuk ding. Mi siangthote vankim la a hong pi to ding a, tawntung nunna kham khuapi ah lut ding. Hun le ni nei hong ngak lo, lungngai ni lia le tang aw, i hun nei sunte bang ding i zang kha hiam? Thangvan dawng kong lu ni ciang, Topa maipha mu nading, kha khat bek i Topa kiang va tun ni. Hun le ni nei hong ngak lo, lungngai ni lia le tang aw, i hun nei sunte bang ding i zang kha hiam? Thangvan dawng kong lu ni ciang, Topa maipha mu nading, kha khat bek i Topa kiang va tun ni. Kha khat bek i Topa kiang va tun ni. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Thaura Myitta Raw ci la tawh Pasian min phatna nei nuam ing. Happy Sabbath. Hun nuam, hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian in minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. I kim i pam ah thusia lasiate om hi phial mah leh tuni in ah online service in ah biakpiaknate kinei in ah i pawlpi mite le mun tuamtuam ate in ah Pasian thu ngaihna hun nuam, hun kilawm tak mai ngah theih i man ah tuni in ah lungdam peuhmah hang. La hong sa hi Sia Thang Khek ahi zongin ah Sansante tungah lungdam ing. A late a thu zong hoih thei mahmah a, Topa min phatna le Topa nasepna ding mate a thupi ziate ahih manin ah hihte ngai in ah ciah leng zong a kicing hi phial mai hi. Bangbang hileh tuni in ah hatthotna tomno khat nei nuam hang a, i thulu dingin ah bang hiam cih leh, na nuntak nadingun tai un, na nuntak nadingun tai un, cih thu hi. Kei le hih thulu ka muh ciangin ah ka lungsim ah hong suak vat pen bang om hiam cih leh, 1991 kim a, mate, pawlkhat bang suak nai vet lo ding nai lo maw? Ena, tua laitak a i Zogam pen buai hong kipan pian ahi ve maw? Buai hong kipan pian in ah, hih Naga Tapong lamte pen ko khua, Bapi khua hong lut in ah, tua tak a zan khat giak uh ahi ve. Amau hua teng pan a, Cikha lam pan a galkapte in ah hong na sul zuihzuih ahi ve. Kido liang lah ut sam lo ahih teh mate. Tua na sul zuihzuih in ah ko khua hong tun ciangin ah galkapte in ah bang ci hiam cih leh a sim a hong, na na kihem un. Tua bang, tua bang hi a cihte amau zong zingsang khuavak tung ci mai ni maw, khuavak ma deuh pan a amau pen kisa zungzung in ah ko khua ah mun tuamtuam ah a giak ahi ve. An khawng ahi zong a kisam teng lei in ah nuam tak a ne in ah zingsang tua dan thu a ngahte amau zong tualpi a kikhawm mengmeng in ah tua khit teh Nahlan lam India lam a a manlang a paisuk. A tua a pai khit lian uh teh mate, galkapte bel han hong kipan ta hi ve mate. Galkapte hong tung. Hong tun ma deuh a bang ci hiam cih leh ko khua hausa teng in ah ka khua uh, ka inn uh pen, ka pa pen hausa lui hi in ah, ka u pen osu sa hi ei te a, a tua ka inn mah bel a hausa teng in ah, upa teng in ah kitukhawm in ah, Cikha bang ci sa hi, taden puak ding hi hiam ci. Hua lam pan a galkapte hong zuih lam la thei lo ci mai ni maw? Thei lo in ah, bang ci taden puak ding hiam, bang paulap ding hiam cih khong kikum in ah, a manlang a taivan sawl ding in ah tua puak ding a cih pen, tua tak a U Chan a cih pen, inn lim pan a duty sak ahi ve. Bangbang hileh hih dan a i om khop pen gentehna in ah a Tapongte lampang hong pai bang hi zenzen leh mate, i kihep theih nading ahi zongin ah hoih lo, taden puak sawm cih khong hoih lo ahih manin ah, ahih kei leh galkap lam khong pai zenzen a le ci in ah tua a duty sak ahi ve. A sung a, inn sung a kikup. A kikup laitak vua duty pa in ah bang ci, galkapte hong pai, galkapte hong pai ci nak lau lua. Ahi takpi galkapte pen uh a tualpi ah hong bokto ziahziah, thau tawh ngimsa hong pai ahih teh amah zong lau lua. Galkapte hong pai ci amah zong tawllet a tai suak in ah, uh a ka huan khang lam uh a tai. Meeting teng zong pen tai suk mang. Ka pa pen bang ci hiam cih leh amah a tua lam a kihel lian nawn lo, ahi hang a thu za in ah ihmu lo ahih teh amah tho in ah, lawmte tai khit teh aman bang ci hiam cih leh, ka sanggamte zong om khin ahih teh, kei ka innkuanpihte om kei, tai lo ding, ka si le si ci in ah, naupang teng, ka naute teng phong phong in ah, buhzem sung a lut, buh inn sung a mate, inn sung mah hi in ah, tua sung a lut, a dang teng tai mang. Hi in ah, Pa Cin a cih bang pen bang hiam cih leh, a nuai a tai in ah, a lawmte a tai suak teh aman kihangsak pian hi ding ve, sumtawng a kahto in ah, sumtawng a bu ahi ve. A tuate a galkapte hong in ah, inn nuai khawng zong dat mi hong kap in ah, hong mu dekdek, ka nak lau lua ci kei ahi ve. A galkapte in ah tua inn sungte hong check, tua dan a ging tamtam ahih teh a taikhiat uh. Tuate buhzem sung pen hong ging pian a zak uh teh, ka buhzem tung uh pen deihtak a thau tawh kap e maw, thau tawh kap in ah tua khit teh kei nuai a lianpa pen amah Kawlpau siam ahih teh aman zong deihtak a ho in ah tua tak pan a innkuan teng buhzem pan a paikhia, bangmah hong cih sam lo e maw. En ah, nuntak nading ah a kitai ngeingai ahi ve. Tua pen khuazang a kipat a, zing tung lian a tua dan thau pen hong ging detdet kei mawk ahih teh a, khuazang a kipat a lua, a khuanung gen kik uh teh papi khat bang pen tanu nih nei ahih teh a tua tanu gel pen puanbu tawh deihtak a zial in a tua teng pua, liang puak a gawl tantan bang ka kan ci mawk ahi ve maw, nak hat lua kisa. Tuate pitek khat ta leuleu toilet pan a tuah suk a le, bawngpi tunga tu sawnsawn, a bawngpi tho vat. Tawlkhat bawngpi tunga tuang dan hi le kilawm e. Gen ding tampi tak om e maw. Nuntak nadinga i taina, ute naute, tuni-in ah haksatna tampi tak om a, i lungngaih ding zong tampi tak om hi, ci-in tun gen nuam ing. Kei le Lai Siangtho simna khat nei masa ni. Piancilna a lian 19, a neu 17-na, 17-na. Amaute in a paikhiatpih khit uh ciangin, na nuntak nadingun tai un. Nung hei kei unla, kuam sungah zong khawl kei un. Note hong kangtum kha ding ahih manin mual tungah taito un. Hih tengah i gen nop bang hiam cih leh, a khatna, nung hei kei un. A nihna ah, kuam sungah khawl kei un. A thumna ah, note hong kangtum ding ahih manin mual tungah taito un. I Lai Siangtho simna i tan ciat ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Thungetna tomno khat nei ni. Topa, lungdam ung ei, tuni-in ah na thu nungta tangko ding hi ing. Na Kha Siangtho in hong ompih in. Topa, ka kammal khat beek in ah a za a ngai na tanote adingin ah kipuahphatna hong suak hen ci-in ah Topa, lunggulhna lianpi tawh Jesu min in kong ki-ap hi, Topa Pasian. Amen. Kei le, leitungah khuapi tampi tak om a, tua hun laitaka zong mate, Sodom le Gomorrah thei hang mate, Sodom le Gomorrah thei hang. Tua Sodom le Gomorrah hun laitakin ah khuapi tampi tak zong om ding. Bang hang tua khuapi sese i lungngai kha ngei hiam? 1945, August ni 6 le August ni 9 in ah leitungah a piang nai lo, tuni ciang dong zong pen a pian ding a lau mahmah uh maw. Gam khat le gam khat a kisia zong in ah tua a pian ding a lau penpen uh thu piang mawk ahi ve. Tua pen Japan gam hi, Hiroshima khuapi le Nagasaki khuapi ah thu piang hi maw. Thu piang hi. 1945 August ni 6 le August ni 9 in ah. Hih in ah bang hiam cih leh atom bomb a kici nuclear bomb pen tua khuapi nih ah kikhia a, mi tampi tak, mi za a sawm zong nungta lo phial hi mai ahi ve. Tua a atom bomb i a khiatna maw. Tua manin ah hih pen mite in ah lipkhapsa in ah tuni ciang dong tua galvan pen a kizang ngam nai lo ahi ve maw. Bang hang zang ngam ding, nak lauhuai lua hi ven. Tun zong gam khat le gam khat kisia in ah datu letnet ciang bek kizang, ahi hang nuclear pen zang peuhmah le pen, tun nuclear a nei pen mi tampi tak, mi tam gam maw, gam guk gam sagih bang hi ta. Amau teng mah kilalsak e maw, hih leitungah. Tun Pakistan khawng, North Korea khawng pen amau sanga a lianzaw a ngap kei uh pen bang hiam cih leh nuclear nei. No si ding, ko si ding, hi lel ahi ve maw. Tua a amau a hang mahmah ahi ve. Tua galvante, tua a khiat nadingin ah, ute naute, America in ah zong ngaihsut huaisa mahmah ahi ve. 1939 in ah galpi khatna piang a, tua tak panin ah 1945 in ah man a, 43, 44 kim in ah German nangawn pen a gal lel hi ta, 44 a maw. Tua takah Japan te pen letnet ciah nuam nai lo. Tua ciangin ah American te in ah tua galvanpi pen nei in ah koi tengah khia ding hiam ci a ngaihsut uh ciangin ah, a ngaihsut uh ciangin ah tua gam amau i a galte gam a ngaihsut ciangin ah amau a dingah a huat penpen a ngaihsut te Japan ahi ve. Bang hang hiam cih leh 1942 kum in ah Pearl Harbor ci-in ah tua Pearl Harbor pi, seikanpi pen thakhat thu a lawmte in ah bom khiat cih taka khiat in mi a 10,000 val a si in ah tembaw bangzah a hiam, vanleng bangzah a hiam si ahih teh American in ah tua pen mangngilh dek lo. Tua ahih teh Japan, Japan panin ah koi khuapite hi ding i ngaihsut teh Tokyo khawng hi leh, mate, Tokyo pen a khuapi ahi ve. Ahi hangin ah Tokyo pen bom tampi kikhia ta, amah pen naksiatna ciang om. Hih a test nuam hi lai ahi ve maw, nuclear bompi pen test bang ciang sem a hiam thei nuam hi lai ahi ve. Tua ahih teh a, te bang teelkhia ahi ve, Hiroshima le Nagasaki teel uh ahi ve. Hiroshima le Nagasaki pen bang hangin teel hiam cih leh, Hiroshima pen bang pen a khua pen, inn pen kineh tittet ci mai maw, khuapi i cih pen pawlkhat pen hih tengah inn pawlkhat, hih tengah pawlkhat area a zaipi pawlkhat. Hiroshima ahi a leh kineh tittet in ah hih area neu khat sungah mi tampi om. Tua khit ciangin ah galvan tuamtuam bawlna setyung poimawh tuamtuam le galkap zong pen a 70,000 val bang om hi ci ve. Tua hi teh tua teel. Tua teel. Tua pen April kha khawngah a teel deihtaka kisa in ah August kha ni 6 ni-ah bom va khiat uh. Maw, bom va khiat uh. Lawmten letna ciah nuam nai lo ei te a, August ni 9 Nagasaki ah va khia leuleu. Tua in ah leitung gal beisak. Maw, leitung galpi nihna pen beisak. American ten hih bang nei hi leh kuaman zo nawn lo ding ahih manin ah ci-in ah tua bangin ah letna ciah uh hi ci, Japan ten maw. Kai le, Hiroshima sese, Nagasaki sese i cih ciangin ah, amaute in ah, Japan te in ah bang ci hiam cih leh, hih pen, maw ne, bang ci ding hiam, koi peh, American te in ah koi takah zang ding i hiam, kua khuapi ah zang ding i hiam cihte, amau tua ma pek a na na ngaihsun. A ngaihsut laitak vua Hiroshima te zong in ah, Nagasaki ten kuaman thei lo, maw te. August ni 6 ni, nitak zingsang nai 8 in ah, nai 8 ah naupangte bang pen sang kah ding pai lenlen. Mi pen nasep kuan ding pai. Vanleng khat hong leng, a bang vanleng hi ding hiam ci pongmawk mah de. Bang vanleng hiam ci-in ah, hong pai in ah, hong nai semsem in ah, a khua sung pan in ah. Maw, nidang a ei i puten bang ci, puten beltung i khiat ei ci mah de. Beltungpi khat khiat. Tua pen amaute khuapi a beina hi mawk ahi ve maw. Khuapi a beina hi. Ute naute tuni-in ah Sodom le Gomorrah pen a thu i ngaihsut ciangin ah, khat veivei ciangin ah piansaknate ahi zongin ah, Babel tausangte ahi zongin ah, Noah i tuicin tunnate ahi zongin ah, Sodom le Gomorrah siatnate i ngaihsut ciangin ah khat veivei tangthu bang hi ei mah de. Galngam le hangsai tangthu dan, neino tangthu dan a, a taktak galngam le hangsai tangthu te khawng pen a omsa zongin a hiang kibehlap toto ci mai ni maw, a hi thei lo tampi tak om ni. A hiangin ah hih takah hihte tangthu sim a khat veivei sim in ah um kei sing tuicinte i cih hun zong om ding ahih hangin ah, Jesu kammal, Jesu lei le van a bawlpa, a muanhuai zuau a gen lopa in ah, Luka a lian 17, a lian 17, 31 ah bang ci hiam cih leh, Lot zi lungngai un. Sodom le Gomorrah siatnate na na gen ahi ve maw. Tua khit ciangin ah Jude, mate, Judah, a neu 7na bang ci hiam cih leh, Sodom le Gomorrah a kang pen tawntung mei hi a, tua tawntung mei in amaute nu le pa mawhna le hih teng a siat manin ah tuate in ah kangtum hi ci-in ah Lai Siangtho ah Thuciam Lui a omsa pen Jesu mahmah ahi zongin ah Jude nangawn in ah na na ciamteh ahih manin ah thupiang taktak hi cih pen tuni-in ah a thakin ah i lungsim ah i koih dingin ah kisamsa ing. Kai le, Amos. Amos a lian 6 a neu 7na bang ci hiam cih leh, bang ci hiam cih leh, Amos a lian 3 a neu 7na, Pasian in ah, Topa in ah ama i ngaihsut a sep dingte pen a kamsangte genkhol lo in ah bangmah sem lo hi ci. Maw, a kamsangte genkhol lo in ah bangmah sem lo hi. Tua i gen nopna in ah bang hiam cih leh, Sodom le Gomorrah a gitlohna pen, amaute leitungah khuapi tampi om hi mah leh, tua a gitlohna pen Pasian bil a tung, vantung a tung ta ahih manin ah, maw, a man takpi hiam cih pen thei nuam ta. Tua hi teh a, Pasian in ah amah a it mahmah a kamsang, a lawm hoih mahmah hi Abraham kiangah gen ahi ve maw. Abraham kiangah bang ci hiam cih leh, Abraham aw, Sodom le Gomorrah pen ka susia ding hi, amau siatna in ah van hong tungto ta hi, tua ahih manin ah amaute ka susia ding hi ci. Abraham in ah ngaihsut teh a bil puak vat in ah, Sodom ah ka sanggampa tapa Lot le a innkuante om hi lo maw, bangci mawk ding ka hiam ci-in ah Sodom khuapi adingin ah thu na, Pasian tawh amau zi na kingih ahi ve mah ve. Topa aw, mi hoih 50 na muh, ka muh a leh Sodom na susia diam ci. Susia lo ding. Muh kingap lo 45 a tawp, mate, kisitsit in ah a tawpna 10 ciang Na muh leh, ka muh leh na susia diam a cihte ah susia lo ding ci lai ei maw. Tua teng tawh kinusiat in ah sawm a muh ding zong kilamen, ahi hangin ah kisusia teitei a cih ciangin ah mu zo lo cihna hi maw. Ute naute, tua laitak a Sodom le Gomorrah in ah bangmah thei vet lo, amau mawh ngei mah a mawh, sumzonna, nopsakna, leitung nopsaknate tawh ahih laitakin ah Pasian mi Abraham in ah Pasian tungah deihtakin ah na na thumsak hi. Na na thumsak hi. Tua mah bangin ah ute naute, tu laitakin ah i nuntakna ah na theih loh kal in ah leitung nopsakna na om ta zong, mate, Pasian thu na kin ta zong, na nuntakna pen mun khat panin ah siangtho pen mun Jesu le, mate, Pasian in ah nang pen hong tawi khaikhai hi cih pen a thakin ah eite in lungngai ding hi hang. Sodom le Gomorrah khuapi a siat ding ciangin ah thakhat a sia hi lo a, kitawi khaikhai in ah mihoih om lo in ah Pasian phawk mahmah lo ahih manin ah siatna pen hong tung ahi hi cih tuni-in ah a thakin ah i lungsim ah i koih dingin ah gen nuam hi. Khai le, i theihsa mah bangin ah Lot in ah Sodom a paneu ahi, mate, a paneu ahi Abraham tawh a kikhen ding ciangin ah Abraham in bang ci hiam cih leh, hua kuam teng, mate, kuampi teng nang deih zaw na hiam, nang zanggam ah na pai a leh kei mual tungah pai ding, kei nang mual tung na teel a leh kei zanggam ah pai ding ci a et ciangin ah ci ve maw. Sodom le Zoar kuampi pen a et ciangin ah Pasian huan tawh kibangsa hi ci. Nopci sa lua ahih teh ah, tuate ah amah a teel masa zaw ahih teh, ei, hua kuampi teel ning ei, kei zanggam ah na pai ning in ah, tua leh nang kei, Abraham in ah, kei mual tungah na na om ning ei. Amah pen zanggam teel a, a teel mah bangin ah tua tak pan a puanbuk pen damdam in ah kin, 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 kin in ah Sodom tawh naih semsem, Sodom khuapi tawh naih semsem, naih semsem, a tawpnate Sodom khua sungah hong lut ta hi maw. Tua ahih teh a veng a paamte i nuntak zia pen mu semsem, tua banga nungta semsem, a zia teng tampi la semsem in ah Pasian tawh kizopna pen khauh lo semsem maw, Lot le a innkuanpihte tua bangin om uh hi. A tate ci leng Pasian tawh kigamla semsem hi ve mate. Pasian huan tawh a kibang tua Jordan gun gei-a Sodom khuapi pen a kisutsiat ding nitak nangawna pen ci ve. Nitaka nitum kuan hun nuam khatah tua zang tampi mate, etlawm mah pak a tuamtuamte, tumsingte, grepte, ahi zongin ah tuate tawh etlawm mahmah in ah mi tampi tak pen nitaka lamsiau nuamtaka om mate, zu le sa ne, nu le pa mawhna bawl nuamtaka om zihziah. A tua laitaka Pasian mi nih pen Sodom khua sungah va lut uh hi. Sodom khua sungah va lut in ah kongzing khatah va tu a man takpi hiam ci-a en ding. Guai, i Pasian itna pen bangzah in a thuk hiam mate. Vantung pana hong muhna khempeuh a mupa in ah a takpi hiam itna tawh, amaute hi kei sam vente aw, ka mihingte in ah hih bang liang kei sam vente aw ci-a maw, vantung mite hong sawl lai ta zen hi ve aw. Lot in ah amah pen a pano ahi Abraham tung panin ah a sin tampi tak om ahih manin ah, amah in ah Pasian hoihnate mu a, a zi ahi zongin ah a tate tungah deih bangin ah a luan mu zo kei ta zong Pasian itna pen nei ahi ve maw. Pasian kha pen amah tawh omkhawm veve ahih manin tua nitakin ah a ngaihsut ciangin ah tua zin nih kongzinga omte pen a ngaihsut teh, hihte pen hih ci om leh hi thei lo ding hi. Hih khua sia mahmah ahih manin ah amaute gimthuak pelmawh ding ahih manin ah ci-in ah inn ah sam hi ci. A sap ciangin ah amau bang ci, ei, phamawh kei e, ko hih tengah tuzan na na khawl mai nung a cih ciangin ah sap cihtakin a sam hi ci mawk ahi ve maw. A inn ah sam, sam in ah tua banga khoh cihtaka a khoh a, a sap ciangin ah a inn ah lut hi ci. A inn ah lut, nitaka an ne, nuamtaka om laitakin ah inn mai panin ah khuang mial, maw, khuang mial in ah a khuapihte hong kipan ta. Lot aw, na kong hong in, zin nih na inn sungah tumpih lo na hiam, amau tawh ka mawh nuam uh hi, hong lakhia in, ci mawk. Tuate a, ei, hih pen ka upmawh bang ka lauh mah hi ei. Bangbang hileh hih ka zinte hi, ka zinte manin ah hong suksak khaksak peuhmah kei un. Tanu nih ka nei hi, tuate na ut bangin a bawl un ci. Nang tanute ko thusum kei un, zinte hi ci mawk ahi ve maw. Aw, Vantung mi nihte in a kigengen, vantung pana a kiza thawmte a thuman taktak ahi ve maw cih pen a taktaka mu ta ahi ve maw. Tuate ah bang ci hiam cih leh, ei, hih kongkhak khak, khak in ah, hih kim hih pam ah na unaute om hiam? Amaute pen kongkhak siasak ding ahih manin ah ci-in ah mittawsak. Mittaw ahih manin ah amaute in ah na lawng ngeingai, a kongkhak koi pen ahi hiam ci a buai ngeingai laitakin ah vantung mite in ah, ei, hih takah zi le ta, hih na zi le na tate tham lo, a dang mokhak khawng, ta khawng na nei hiam? A cih ciangin ah, nei mah ing ci. A manlang in ah va pai in amaute kiangah, hih khua kisusia ding hi, a manlang in ah hong pai hen, amau tawh hih khua paikhiatsan ding hi hang ci-in ah va gen in a cih ciangin ah, Lot in zong a manlang in ah a mokhakte kiangah va pai hi ci ve maw. A mokhakte kiangah va pai in ah, tua ciangin ah i khuapi pen kisusia ta ding hi, a mawhna sang lua mahmah ahih manin ah ci-in ah, tua bangin ah a gen ciangin ah, guai, a makte, a tanu maw, ten nuihsan hithiat hi ci mawk e, pa nang a hai pian na hia le mate. Hih en ve, hih bang, bang ci a mawksiat peuhmah ding pa ci. A thupiang le vantung panin ah mate, songphiatchiat a kichiahnate a man nan na thei lo ahih manin ah, amaute in ah thusim vet lo. Thusim vet lo in ah tua bangin ah om hi. Hih tengah i et ciangin ah Lot maw, Lot in ah a tanute, a zite in ah bang hiam cih leh, hih bangin ah thu piang ding hi cih pen um thei mahmah lo, a kim a pam a i tut ciangin ah inn lianpipite zongin ah mate, na lamdang tampi takte om ahih manin ah maw, hihte tua dan a kangsia dingin ah mate, bei ding cih pen um thei lo hi ci maw. Lot nangawn zong pen khalam thanem ahi diam cih teng tawh mate, ahi takpi diam, ahi hanga Pasian hehpihna tawh a theihna ciang, a upna ciang khat om, a upna lang ngaihna, amah zong thanem, tua mah bangin ah amah in ah a tate, a zi ahi zongin ah deih bangin ah thu hilh zo lo hi ci ve maw, thu hilh zo lo. Hi in ah a tate en leng, a tanote zong pen Lot in ah innsung biakpiakna ahi zongin ah pa pen nasepna pen sem zo nawn lo hi kha ding ahi ve mate. Pasal dangte nei, thu um lo mite nei, ei phamawh kei e mate, bangmah ci sam kenteh ci-in ah upna kibang lote, biakna tuamte, pawl tuamte ahi zongin ah mate nei in ah tua bangin ah damdam in ah mangthang uh hi mawk ahi ve maw. A pa in ah a sap lai nangawn ah pen a it mahmah a pasal, a tate kheng zo nawn lo ahi ve maw. Tua mah bangin ah damdam in ah sia hi. Ute naute, ei Khristian nu le pate in ah i tate bangci hiam? Tate aw, tuni in ah upna kibang lo a dangte mate, biakna dangte, pawlpi dangte zong hi thei lai mate, i upna hong siasak ding. Tuate pen hi sam inteh, ken zo sam ning, i zawh a le bel missionary pi bel hi sam ve ni mate. A zo lote bangci, amau hong zawh kei a le en zo ding, en i zawh kei a le amau hong zo ding hi mawk ahih teh a risky tam mahmah hi ve maw. Tua manin ah hih takah Lot i tanute zong a mangthangna uh tua hi mawk ahi ve maw. Ei bangmah ci sam kenteh a cih teng tawh amaute in ah tua bangin ah om uh hi ci. Kei le, inn sungah a om sun ahi Lot zi le a tanute nih paipih ding hi ta. Ahi hanga Lot zi le a tanute nih a Lot nangawn pen uai a mahmah ci mawk hi maw. Lot pen ziadam mahmah in ah, tua bangin ah ziaman mahmah in ah om hi ci. Pai ta ve ua ci, damdam a kithawi, kithawi, kithawi pong mawk maw. A zi in zong um thei mahmah lo. Guai, hih takah Lot zi na lungngai in a cih ciangin ah Jesu in a gen pen Lotte innkuan i ngaihsut ciangin ah, bang hangin ah a zi pen cikhuam suak sese a hiam cih zong ngaihsut huai mahmah hi. A tawpna Eva i mate, singgah nek pen a tawpna Adam mawhna kici ve mate, Eva mawhna kici lo in ah Adam mawhna. A zi a mangthangna zong pen a taktak a Lot i mawhna hi ve. Aman a zi zo lo hi ve maw. A zi zo lo. Nupite i ngaihsutna, nupite i zia pen bang hiam cih leh, neih le lam ahi zongin ah tate tawh om in ah, pa pen zong muang ding, innsung deih teng kisam, a kisam teng om in ah maw, inn khat lo khat suang zong le amau lungdam mahmah, lungkim mahmah maw. Amau sepkhiat zong om sam ven cin, a pasal i sepkhiatna tungtawna zong pen amah pen a kisuang mahmah khat ahi ve maw. Nupite i zia pen. Ko tangval lai-ah Tahan a suangbawlte khat, a zi in ah bang ci hiam cih leh, a vengte naupangte pen, "Hong pai kei vo, no puanphop silhte ci mawk ahi ve. Puankek phopsa silhte ci mawk in ah. Ama sepsa hi lo, a iangah a pasal sepsa teng tawh amau kiphasak mate. Zite pen lungmuang baih mahmah. A inn a, a tak a sep ding a hihna teng tawh aman a kha a ding ngaihsun man nawn lo e. Tua hi teh a, leitung nopsakna a innkuan a, hua taka a nusiat ahi, a mo khakte, maw, a tanu khakte nangawn pen, a tua teng le neih le lam teng pen, amah in ah taisan zo lo ahih teh a, nunghei kei un a cih pen nunghei hamtang lai ahih teh a, tua manin ah cikhuampi a suak hi maw. Lot zi i cikhuam a suahna pen Lot hang hi. Innkuan sungah siampi, pa pen siampi i hihna in ah, i zite, i tate i makaih ding hi a. Hun tawp ciangin ah, thawhkik ni ciangin ah, i biak Pasian in ah, oi, nang guak hong ton na hiam, na zi koi ah hiam, na ta kha na kep dingin ah bangzah hong pia ka hiam, bangzah hong tonpih ka hiam ci-in ah hong sik lai ding hi ci mawk hi. Mate, tua ahih manin ah ute naute, tuni-in ah i innkuante i ki-en phat mahmah ding kisamsa ing. Timote masa a lian 4 a neu 7 le 8 i et ciangin ah, leitung panin ah bangmah kikeng thei lo, nek ding silh dingte maw, tuate khempeuh i keng thei kei a maw, i hih bangbangin ah i lungkim ding kisam hi ci ve maw. Timote masa a lian 4 a neu 7 le 8 sungah en leng, tua manin ah na sum na paite ahi zongin ah hihte khempeuh tawh eite buai lo ding hi hang. Bangbang hileh sum le pai sangah a lian penpen, innkuan khatah i zi le i tate adingin ah i vei masak penpen ding pen kisam hi. Maw? Ellen G. White in bang ci hiam cih leh, innkuan pen nu le pa adingin ah i mission field masa penpen hi ci. Maw? I innkuan. Na innkuan, ka innkuan, i mission field masa penpen ding. A dangte i vei hangin ah i innkuan vei masa pen ding cihna hi ve. Mate, i innkuan mah zo masa pen ding hi hang cih tun hong gen nuam ing. Innkuan a i kihilhna pen a poimawh dan, den a i sinna zong mate, Sia Cin Ngai i hong hilhna zong om ahi ve maw. Jesu zong ci mai ni, a hiang amah pen Pasian tapa i te mate, theihsa zong om ding. Mosi a nu in a kem, a pianna nu in a kem in a kum 12 sung a kep pen bangteng na na hilh man a hiam? Kumpi in a kum 40 a phak ciang a om ma zong pen leitung nopsaknate tawh buai lo hi. A nu in a bangteng thu na na hilh a hiam thei lo mate. Sehnel gam sungah kum 40 om e. A tua sungah zong pen bangmah buai lo. Pasian kiang pan a taikhia lo hi ci. Tua in a bang hiam cih leh, a nu in a kum 12 a phak mateng tua deihtaka thu a na hilhna pen aman lam pialpih lo hi ci ve. Tua manin ah, ute naute, tuni-in ah nu le pa i hih a leh i tate adingin ah, i tate adingin ah eite in ah a neu lai panin ah deihtaka i pattah ding kisam mahmah hi. Ministry of Healing, laimai 360 ah bang ci hiam cih leh, nu le pate om banga tate om ding uh hi. Nu le pate kizep dan, lungsim puakzia le gamtatzia a tate tungah hong kilangkhia ding hi ci leh. Maw. Tua manin ah i tate in ah i pianzia, ei i veina le i makaihnate, ei mahmah i nuntakna tungtawnin ah amaute in ah hong tuhkhu ding hi mawk ahi ve maw. Ka neu lai-in ah ka pa pen pawlpi upa hi in ah, ahi hanga ka nu le ka pate in zatep ahih teh a, kitep sim pah mate, kitep sim, zatep ken kang ci ve. Hong tai gamgam pong mawk in ah, ahi hanga a lungsim sungah kisuanna lianpi nei kha ding ahi maw. A muh loh a i tep hanga, a muh a i tep loh hanga, a muh loh a kitep lel ahi ve. I lungsim, ka pa'n zong tep cih hi mawk hi ven mate. Tua manin ah nu le pate pen i tate i etteh ding maw, i silh le i ten le i gamtat dante ahi zongin ah tua kisam hi. Tua khit ciangin ah Testimony Volume 7 maw, volume 7na, laimai 11na bang ci hiam, nu le pate in a tate tuuhuang sungah lungmuang takin om hi, om uh hi cih a muh matengun khawl loin na sem uh hen ci. I nu le pate in ah a tate Topa i tuuhuang sungah lungmuang takin ah om khin uh ei a cih mateng khawl loin ah na sem uh hen. Na sem i cihte i tate thu hilh ding, thu ngetsak ding mate, a tuamtuam tuate kisam mahmah hi cih tuni-in hong gen nuam ing. Khai le, hih takah en kik le, Lot Piancil a lian 19, a neu 15 panin ah 16 i et ciangin ah khua hong vak. Hih takah i sim ciangin ah zingsang khuavak ciangin vantung mite in khuapi gimpiakna sungah kangtum kha ding na hih man, na hih uh ciangin kinawh inla, hih lai-a om na zi le na ta, na tanute la in ci-in Lot sawl hamtang uh hi. Ahi hangin amah lungka in om lai veve hi. Ahi zongin Topa in ama tungah hehpihna nei ahih manin mite in amah le a zi le a tanute a khut uh tawh manin amaute amah paikhiatpih in khuapi pualamah koih uh hi. Guai. Pai mengmeng un a cihte a, huai am lai. Ka van bangteng tawi ding ka hiam, hi lai ding ahi ve mate. Numeite bang pen ka muk sanza a ci nuam om lai ding ahi ve maw. A kisam teng. Tua bek tham lo a lungsim sung mah bang, ei, ka ute innkuan, a nu a ding a mate, ka tanu ka mokhakte buai mahmah, tua aite hi thei nawn lo ci-in ah, a hun tung ta aite vantung mite in ah amau teng i khut teng man in ah, kai in ah khuapi pualamah koih uh hi ci ve maw. Khuapi pualamah koih in ah, hih takah a vaikhak, vantung mite in ah tua kang khin ding ahih manin ah a vaikhak uh pen om hi maw. Dena i gen bang hiam cih leh, na nuntak nadingun taikhia un. A khatna ah nung hei kei un. A nihna ah zangkuam ah khawl kei un. A thumna ah mualtung lam zuanin tai un. Hih in ah ciapteh huai sa mahmah ing maw. Tuni in ah ei Khristiante, Jesu in ah mihing tapa hong naih kuan ciangin ah ci, Sodom le Gomorrah thute hong gen. Tua mah bangin ah tuni in ah nu le pa mawhna, sum le pai buai in ah mite in ah na khe ta, geelna tawh hi mai, sihman keng tawh hi mai ahi ve mate. Bangtan nungta ding ka hiam cih kingaihsun lo, ahi hangah geelna i kim i pam pai ve ua. Sau lo i mate. Inn thupi tuamtuam min geel. Geel in ah kilam zihziah, tua in ah bang hiam cih leh leitung bangtan om ding ahi hiam, sawtpi om lai lel inteh, nuamtaka om ding, khangto ding cih mi geelna tampi tak om ahi ve maw. Hih in ah tua banga a om laitakin ah i Pasian in ah mate, vantung mite zangin ah eite bang ci hiam cih leh, na nuntak nadingun tai un. Koi teng pan tai ding maw. Tuni in ah i kim i pam ah ze-etna tampi tak om ding hi. I nuntak nadingin ah bangci tai ding, kihem ding i hiam cih pen tuni in ah a thakin ah eite in ah ngaihsun ding hi hang. Vantung mite i kha vaikhak ahi, a khatna, nung hei kei un. Nung hei kei un i cih ciangin ah nungtolh kei un. Nunglam i hei ciangin ah mate, a beisa hunte tungtawnin ah eite kipuk kik thei hi. Na thuman muhna le na kalsuanna bang ciang tung na hiam? Khat veivei ciangin ah na nung hei ciangin ah zu le sa tawh ahi zongin ah siatna tuamtuam, nidanga na hih na ngeite na nung hei ciangin ah tua in ah nang pen hong zekaisak ding a, Sodom le Gomorrah i katna sungah om thei ding ahih manin ah tuni in ah na hun beisa nung hei lo in ah mailam nga in ah mate, eite mainawt ding hi hang. Tua ahih manin ah a khatna, nung hei kei un. A nihna bang hiam cih leh, zangkuam ah khawl kei un ci. Maw, zangkuam ah khawl kei un. Lot in ah bang ci, a taktak ah a bulpi ngaihsun le, Israelte i Egypt gam a salkhiatna pen Abraham in ah biakpiakna ah a lusuk man ahi ve maw ni. A lusu in ah Pasian in ah bang ci, na lusuk man in ah na suan le khakte kum 400 sung mi sal ah om ding hi a cih pen a tua zawh kum bangzah a hiam khatte mi sal ah a om ahi ve. Tuni in ah hih takah zong en leng, Lot in ah zangkuampi a teel ciangin ah a tua buaina teng a innkuan un a tuak ahi ve. Damdam a Sodom lam a neh semsem. Zogam ah kikhangto in ah, mate, kikhangto semsem in ah i khua puah ni cih sangin Kawlzang ah kipaisuk, Kawlzang ah te Mandalay ah, Mandalay ah te kit in ah Yangon ah, Yangon ah te, Malaysia, US, mate, a tuamtuam ah tua bangin ah kikin, kikin suksuk ahi ve maw. Kikin, zangkuam ah khawl kei un, guai khawlna. Hih zangkuam i cih pen bang hiam? Dura zangkuampi ah bang om a leh, Nebuchadnezzar kumpipa i milimpi om a, mual tungah koih dek lo zangkuam ah maw. Moab zangkuampi ah Israelte om a, a tua ze-etna lianpi hong pai in ah mite in ah a sap ciangin ah tua zangkuam ah Pasian hehna a om manin ah Moabte i Pasian bia in ah mipa pila honpi khat a paina tungah Pasian heh a om in ah mi 30,000 bang tua takah Pasian in ah na na that hi. Zangkuam etna in ah na khempeuh baihsakna phamawh kei. Ken nuamsa peuh leng, mate, i nuntakna baih cihna hi ve. Mualtung kahto, tuaksuk om lo, zangkuam ah, mate, tua zanggam ah pen siatna zong tam a, nopna zong tam hi. Tua takah eite khawl lo ding hiang, ute naute, tuni in ah zangkuam i cih pen bang hiam? Ihmu in ah i khanlawhte a mualtung ah a kisam pen bang hiam cih leh thu ngen, khawl lo a Pasian tawh kizopnate i zong, mate, i nasem. Tua khit ciangin ah i khawl sawm ciang, ei, Topa tawh kizom ding, Sabbath ni hong tung tai lo maw, biakinn ah i paina, mate, ei, biakinn zong pai thei kei ngei, pai nuam kei ngei, ahih zongin ah kipai thei tuan kei cih teng tawh Sabbath ni i siangtho sak lohna zong pen zangkuam a khawlna hi zel hi. Telsiam le Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah nang le Pasian na kizopna ah zangkuam ah eite khawl lo a i pai ding, leitung nopsaknate ah eite khawl lo in ah Pasian lam i zot ding kisamsa ing. A thumna bang ci hiam cih leh mualtung lam zuanin tai un. Bang hang hiam cih leh Sodom le Gomorrah pen khal ding ka hih manin ah tua in ah zangkuam a na khawlkhawl vua leh bang ci hiam cih leh tua in ah hong hul kha ding in ah no teng pa ding a ci nopna hi ve maw. No teng pa ding. Guai, Sodom le Gomorrah, Judah a lian a neu 7na i et ciangin ah Sodom le Gomorrah le a kima mi tampite ci se hi ve. Sodom le Gomorrah bek kang i sak a leh a kimate zong kang hi lai, hi tuak lai ve. Tuate in ah note hong kang kha ding ahih manin ah mualtung lamah tai un ci. A teel nop loh, maw, a teel nop loh tua mualtung lamah tai un ci-in ah Pasian vantung mite in na na sawl hi. Abraham omna lamah tai un. Mate, Late 121 a neu 1 ah bang ci hiam cih leh, kei in ah mualtung lam ka ento hi. Ka huhna koi teng pan hong pai ding ahi hiam? Ka huhna lei le van a bawlpa tung pan hong pai hi. Ute naute, mualtungah eite Pasian tawh i kituahna mualtung hi. Kalvari mualtung hi. Halleluiah. Tuni in ah Moab, Moreh mualtunga, mate, Moreh mualtunga Abraham in ah pai a Pasian tawh a kihonate en le maw, mualtungah tuni in ah Pasian tawh eite kizom a, zanggam ahi hih leitung nopsaknate ah eite om lo in ah, eite in ah tuni in ah mualtungah Pasian tawh kipumkhatna nei ding hi hang. I leitung hih a siakuan, hih leitung pan in ah nang le kei i kihotkhiat theih nadingin ah tuni in ah mualtung a zuan a tate i hih ding thupi sa ing. Ute naute, tua manin ah i gen nop penpen in ah tangthu i cih in ah eite thuhilh dingin ah hong piak hi a, Luka 17 sungah Jesu kammal tektek in ah tuicin tunna Lot i thu gen a, Sodom le Gomorrah, tuicin tunna mate, Noah i thu le Sodom le Gomorrah a Lot i thute na na gen hi. Hihte pen hun tawp ni ciangin ah tua bang hong tung kik ding hi. Mite in ah kiteng in ah zu le sa le nu le pa mawhna nuamsa in ah tua bangin ah om ding uh hi, ci-in ah mate. Tua laitak tua teng a ngilh lah mi tampi Lot zi na na maw, na tenghansa na na phawk un a ci. Lot zi pen paktat maw? Hi lo kha ding ahi ve maw, paktat sam lo. Ahi hangin a paktatte bel zong a sia. Ahi hangin a lungsim sung le neih le lam, sum le pai tawh, sep le bawl teng tawh a buai luate nangawn ci khawm suak hi. Tua ahih manin hihte khempeuh na na ngaihsun un. Tuni in ah maw, eite in ah khawl lo in ah maw, eite i pai ding a, zangkuam a khawl lo a, mate. Bang hiam cih leh, a khatna, nunghei lo in ah, i upnate lenkip in ah, mainawt in ah, a nihna, zangkuam ahi leitung nopsakna tuamtuamte tawh buai lo in ah, hihte tawh maw, hihte sungah, hihte i zat hun zong om in ta, ahi hang hihte tawh buai lo ding. I gen nopna bang, gentehna ah sum tampi nei, na neih a le pen simanking zong om thei kha mah inteh, ahi hang mi tampi tak Pasian phawk lote in bang ci, a simanking teng a awng kei a le bang ci, a nuntakna suicide mi tampi tak om ahi ve. Bang hiam cih leh amau nuntakna pen tua a simanking, a sum le a pai pen a nuntakna uh. Ei pen bang hiam, sipuai na hih ta zong ah hun nunung ciangin ah hih ding, ahi hangin ah na sum in ah na met ta zongin ah na et den ding pen Jesu hi. Maw, Jesu hong pai kik nading. Hihte tawh kei pen buai lo ding hing. I sep a le zong sem ding, ahi hangin ah eite tuate in ah i lungsim le i nuntaknate zosak lo ding mate. Tua khit ciangin ah mualtung lamah tai ni, ute naute, biakpiakna tau tuni in ah bawl a, Pasian tawh a kilem, Pasian tawh a kizom den a tate i hih nadingin ah tuni in ah Sodom le Gomorrah i siatna maw, tua pen tuni in ah eite in ah a thak in ah lungngai ding hi hang. Tuni ciangin ah archaeology te in ah a tuamtuam a kilawmte a muh hangin ah Sodom le Gomorrah pen koi tengah om a hiam cih tuni dong thei lo. Bang hang hiam cih leh tua a kangtum pen tawntung mei hi a, tawntung mei in ah a kat ding teng kang khin ahih manin ah tua a kat kang khin ahih manin ah inn ahi zongin ah, mihing ahi zong, guh ahi zongin ah, a cian khat zong om lo a, kangtum ahih manin ah koi tengah om cih kithei lo hi mawk hi. Tua tawntung mei in ah hun tawp ni ciangin ah, maw, tua banga nopsakna tawh a omte ka mei in ah kangtum lai ding hi. Tua mei pen tuni ciang dong a ready sa in ah om den hi ci kamsang nun maw. Tua manin ah ute naute, i nuntakna ah nang le kei bek tham lo, i zi i tate, i innkuanpihte Topa huang sungah i om kha hiam? I hun, tu laitakah i hun pen bang ciang i hi hiam ci a thak in ah lungngai a, i nuntakna a kipuahpha a, Jesu a mitsuan a tate khat ciat i theih nadingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam ei le. I tawpna dingin ah hehpihna tawh Sia Thang Khek in ah hun tawpna, mate hun zawhna lungdam kohna hong neihsak le maw. Ka le kiamna nei ni. Minthanna, vangliatna le ukzawhna tawh kidim ka nuntaknate hong cungkem ka biak uh Topa Pasian, tuni in na Sabbath siangtho ni in ah kote ei thei teng kikaikhawm in ah Topa, nangma thuman thutakte ka gennate uh hi ta leh, nangma phatna la ka saknate uh ah nangman hong ompih in, a kipat pan laizang a tawp dong gualzawhnate nong ngahsak manin na tungah lungdam thu hong ko masa ung. Tuni in ah ka zak uh nangma kammalte, siapa hong hanthotnate kote in ka lungsim sung uah ciamteh bek hi lo in ah ka nuntakna uah a zangkhia thei hun nanungah Topa a nungta ka hihnate uh phawkin, nangma dingin ah Topa a nungta leitung gualnopnate, neih le lam, sum le paite a nung heihei hi lo in ah, nangmah nih veina nong kumkik nading a lamen, leitung sum le pai, leitung nate nunghei nawn lo a, nangmah hong mitsuan a, nangmah lam hong nga den na tate ka hih theih nading un, tuni a ka zak uh kammalte ka ve ding nuntakna thak, nangmah tawh kinai semsemna nong hihsak ding leh, a beisa nong cin nong kepna le nong gualzawhpihsate hang lungdam ko in ka neih lai hun khempeuh uh na khut siangtho sungah ka Topa Jesu min suangin a thakin hong ap kik hong sangin a vanglian ka biak Topa Pasian aw. Amen.